en 99 noches. Hola mis patios hermositos. Hoy vamos a jugar 99 noches. Y lo primero que tenemos que hacer es agrandar el mapa. Porque eso es lo inicial. Que yo sepa. Ahora esto acá, esto acá, esto acá. Y recuerden, siempre plántenla. Pero ya no van a quedar árboles y tienes que plantar más. ¿Quién? Ay, lo otro se le fue para allá. Pipi, pipi. Pipi, pipi, pipi. Oh, miren. Ahí estos columpios. Miren. 2 por 1. Vamos a guardar solo que no se encontramos. Tenemos esto. No lo llevamos. No lo llevamos. A ver qué más no. Esto. Difícil de agarrarse. A ver qué me sale. ¿Qué me podrá salir? Ir. Nuestra meta de hoy es conseguir al primer niño. Ay, no manches. Hay que conseguir al niño hoy. Hay que tratar de conseguir al niño. Solo un niño. Se acabó el video. Tenemos un niño fuertísimo. Hoy vamos bien. Vamos bien. Yo diría que vamos muy bien. Ahora que veo ya podemos ir a buscar al niño. Porque tenemos 12 balas. No alcanza. Ya, vamos a buscar al niño. Sí, podríamos ir a buscar ya. A ver, para hacer esto. Vamos a sacar este conejito por acá. Ahora este. Bien, ya conseguimos piel de conejo. Vamos a guardar este. Nos lo llevamos. Por acá. Por acá. Guardamos esto por acá. Y nos comemos esto. Y ahora aquí vamos a talar esto. Ah, miren. Ah, no, pensé que era otra cosa, pero no. Oh, bro, there. I don't want my mouth. ¿Cuánto faltará para hacerse de día? ¿Dónde está el ciervo que dice? ¿Me puedo montar en él? Y sirve. Ah, y miren mi nueva skin. Soy un pato. Por mis patos. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Se lo puede montar. Pero tiene que hacer un equipo. Porque uno le tiene que nombrar y tú le tienes que subir tiempo. Así no lo podrás hacer. No lo tienes que hacer. Hay que conseguir al niño y se acaba el video. Para que sea muy cortito el video. Hay que conseguir al menos un niño. Ya, si estoy bien. Vamos a entregar este y vamos a otro niño. Ven para allá. Ok. Es para acá.
Ah, ya lo vi. Está aquí el niño. No me importa que con eso que tiene el niño. A la vez ya están afilados. ¿Cosilitas de conejo? No. Ah, no. Yo sé que sí, pero no. Ojalá que me alcance. Ay, me equivoqué, no, eso no lo tenía que hacer. Duró nada el video. Por lo menos se duró un poquito más, hasta el día 4. Porque ya conseguimos. No puede ser tan rápido. Creo que sí hay que hacer el video rápido. Ay, me tengo que llevar esto. Ah, y así nos vamos nomás. Ah, entregarle la piel de lobo. Creo que sí. Se lo llevo. Corre. Abrácete. Ah, lanza. Hola, niña. Ya tenemos mucha comida. No vamos a buscar al otro niño, necesita un equipo. Ojalá tuvieran suscriptores que jueguen conmigo. Si uno de ustedes quiere jugar conmigo, que creo que sí, que son muy pocas personas, pongan en los comentarios. Y te estaré esperando. Fuerte y duro, como digo yo. Sí, pero se está esperando si alguien quiere jugar conmigo. Vamos a esperar. Vamos a matar este conejito. Ay, me asusté. Soy bien fuerte, ¿no? Vamos a tratar. Este video mejor que dure. Vamos a andar la fogata hasta el 4 nomás. Y eso. Vamos a conseguir nada más. Y vamos a estar aquí esperando a que. No, espérate. A ver, déjame ver qué tengo. Ya sé. Voy a tratar de subir algo. Porque va a subir. Y no, vamos a agrandar la fogata hasta el 4 nomás. Y sacar el video. ¿Qué? Ya tengo tanto tiempo, tengo que subir videos, hoy varios. Pero este va a ser mi primer video de 99 noches consiguiendo al niño. Al niño. Hola, niño. Muérete. No, se va a regalar el tonto. ¿Por qué lo gasté? ¿Por qué lo gasté? No entiendo. Y vamos a conseguir madera. Y nos vamos a... Se va a acabar el video. Necesitamos agrandar la madera, pero... Vamos a estar aquí. Bien. Yo creo que... Otro video lo podemos hacer con... mi
prima de 99 noches. Y eso. Podemos hacer eso. ¿No? ¿Te parece? Tendría que ser mañana porque hoy no está. Su abuela. Yo no puedo. Pero. No puedo. ¿Cómo se dice? Ya saben. No, esto no. Estoy diciendo 1000 veces que esto no. Espérate. Ya. Si se alcanza, sí. Okay. Y ahora como digo, hasta aquí ha llegado el video de hoy. Nos vemos hasta la próxima. Espero que les haya gustado este video. Y nos despedimos con una muerte súbita.